for my daddy. I can't forget you, daddy. With mi four reet inna mi hand. Pussy. But yuh cyaan stop walk and suck pussy. Yuh understand? Because a yuh name next. Next spoil dat bloodclaat pussy. Dirty old gyal, yuh nuh hear mi seh, yuh nuh fi call mi bloodclaat name none at all. Eh? Stinking old brass, yuh nuh hear mi seh, nuh call mi name. Every minute yuh get a likkle bloodclaat scoop. Use it and scoop out yuh bloodclaat hole. Yuh big cocky weh underneath yuh brass. Brass, yuh pussy tongue long like a bloodclaat whip. Brass, yuh suck pussy like dog. Yuh nuh hear seh fi come off a people. Eh? Emily, big up yuhself. Are yuh bloodclaat? Nicole, Nicole, yuh waan use yuh tongue and turn scissors and a mi bloodclaat. And mi tell yuh seh, no, mi nuh do bloodclaat girls. Yeah, Erica did waan bloodclaat fuck mi. Yuh understand? And from Erica nuh get di threesome wid mi and yuh and Shiesty got $100. Oh, take yuh and Don out fi lunch. Suck pussy, Erica, time fi yuh come off a IG. Erica, yuh a di worst dog shit pon IG. Yuh waan tell mi yuh a di worst? Relax yuhself, Carly. Yuh love everything fi yuhself too much. Yeah. Yuh, brass. Yuh. Erica, di worst dog shit pon IG. Every man fuck yuh, Erica, talk how yuh like use yuh tongue, Erica. Big old done gun old Erica. From bloodclaat Kingston left yuh. All now yuh cyaan get a man. Yuh siddung pon IG wid yuh big stinking well underneath yuh. A text it pon bloodclaat people. And every minute yuh waan see inna somebody house. When yuh nuh waan see inna somebody house, yuh waan see dem pussy. Erica, yuh a dog shit, yuh know, Erica. Never show fi dem place. Yuh big up yuhself. Yeah. Yuh show fi unu place now. Bwoy, Carlene tek it from mi already. Everything mi do, bloodclaat glitter. I go glitter like mi, 'cause glitter I wear and bling a bloodclaat wear. And mi nah stop up to di time and di minute wid wah gwaan. Listen, Carlene, give a piece of it, man. Go on with it. Listen, Erica, yuh seh yuh have money inna bloodclaat, and yuh always inna darkness. Yuh inna yuh house come in like dem bloodclaat plastic bag, yeah. Erica, yuh mop di kitchen fi 3.5 hour Sunday, and all now we cyaan hear seh yuh a go wash dem two plate, yeah. Old Erica, Erica, and she nah fry a egg. Right, Diary. We tired fi bring yuh down. Country girl Diary. Diary, yuh cyaan talk. Diary, yuh nuh see a Juba yuh a bed. Yuh never get a bed till yuh a 49 year old. And di first yuh own a bed. Diary, we a go again. Jesus Christ. Yuh understand? No baby to put on the bed. No baby to put on the bed. A long time mi nuh see nobody wid divan bed. Mi nuh know weh Jew go order dat divan bed deh without no headgear. From Bobby's, weh she a look fi Bobby's fi my chair dem. And dat Jew get from Bobby's. Hey, listen, listen, Bobby's have nice bloodclaat thing. 'Cause when it come to decoration, and yuh go inna Bobby's, yuh can find likkle this, likkle that. Hey, country girl, yuh know about Bobby's. Yuh nuh shame, Diary. Yuh head still a lean pon wall and yuh a lie down inna yuh bed. Diary, yuh nuh see how much thing a gwaan wid bed now. Eh? People have Louis Vuitton bed, Gucci bed head, and all a dem bloodclaat thing. My one a marble and wood. Yeah, my one a fi 10 bloodclaat grand. Diary, yuh a di worst dog shit pon. Every day yuh deh pon peanut, peanut. Diary, yuh nuh lonely inna di basement? Yuh nuh lonely when yuh a look up and see pipe iron? Every day yuh go out, yuh go look after likkle white children. Yuh, Diary, a time fi yuh even thief one a dem, yuh know. So when yuh lie down inna yuh bed, yuh can hear dat, "Oh, mommy, mommy, mommy." Diary, mi couldn't live like yuh, bloodclaat. Every day mi seh to myself, seh, "Bwoy." And her friend dem know she want therapy. Yeah. She need therapy 'cause she lonely and sad inside. Carlene, let mi fix dem one by one now, and then mi come back. Diary, yuh nuh waan hear one likkle baby a cry? Diary, go buy a dolly baby. Diary, if yuh afraid fi buy di dolly baby, go buy one cat. Puss kitten, yeah. Yeah, go buy one cat. Diary, yuh worthless body, yuh know. Hey, Diary, mi tell yuh seh mi breed when mi a 15, a go 16. And mi a tell yuh seh, Diary, mi sorry, mi never breed again when mi a 20. And breed again when mi a 23. And breed again when mi a 25. And I still have di likkle last one, yeah. Mi sorry, mi never tek 10 year each fi have mi baby dem. Yuh bloodclaat, Nicola. Nicola, yuh nuh stop deh pon IG and beg people fi suck dem pussy. Nicola, yuh nah stop dat. Nicole Barnett wid di funeral. She can't go like people a suck weh fi a gyal dem pussy, see? Murder. Wait, man, Carlene. Nicola wid di casket bloodclaat hood underneath yuh. Eh? Nicola wid di breakaway pussy. Nicola, yuh mek dem suck yuh pussy. Till yuh pussy tongue drop out. And my pussy tongue yuh did waan draw weh. Yuh couldn't get fi draw weh my pussy tongue 'cause yuh a one big bulldog. Bully dem fi call yuh. Bully dog. Yuh a one big bloodclaat bulldog. Yeah. Yuh come fi mi Sunday, mi nuh look pon yuh. Yuh know why mi nuh look pon yuh? Mi sorry fi yuh. Yuh beg mi pussy till yuh start cry. Yuh beg mi pussy till yuh start cry. So dan even one time mi can just use mi tongue and lick it. Yuh couldn't lick under yah so, dirty dog shit, Nicola. Nicola, yuh a one gyal, yeah, weh use yuh tongue. Yuh understand? Yuh use yuh tongue like bloodclaat scissors. If di pussy bushy, yuh tongue trim off di bloodclaat ear. Yeah. Yuh a one gyal wid a pussy tongue, wid a tongue weh come in like a scissors. Yeah. Yuh pussy come in like a shear. Shear tongue. Di pinking shear tongue weh come fi cut out di clitoris and eat mi. Diary, mi tell yuh something. Yuh see di woman picture unu a push up? Mi nuh know if a di man childhood mama dat, yuh know. Alright, baby. Alright, baby. He's in the house now. A Tivoli mi come from. Dem people deh weh come from Rockfort. Weh mi fi know dem from, or dem fi know mi fi tek dem man, man? America, mi meet di bloodclaat man inna 93. And mi nah go inna no issue because a heartache unu waan gi di gyal dem. Unu fi do dat to di people dem and dem claim seh unu know dem and dem beautiful. Bottom line, a one statement mi seh. Nobody, no woman, no next baby mother outta di nine bloodclaat baby mother. And mi a run di show every time. None a unu cyaan post him. None a dem cyaan post him. And mi don't even waan go inna dat because I don't know these people. Hold on, give me a little piece again, 'cause yuh a young. Give me a little piece again, 'cause yuh a young. Fi dem pickney dem. Give me a little piece, 'cause yuh a young. Mi nah go inna dat wid dem, dawg. Listen to this, Brassy. Yuh seh people send mi, send yuh my bloodclaat file. Buss it up, die. Buss it up. Mi a go buss up your file now and mi open it, bloodclaat. Memba seh when yuh come from country, yuh and yuh mother live inna bloodclaat grass yard, yeah? And yuh go fi go wash fi di cane man. Yuh understand? Fi $50 and clean out Kenny house. But little do yuh know seh every bloodclaat gyal Kenny bring round a dat, di man dem tens up and fuck dem. That's why when yuh come and yuh a bawl out next, next, nobody nuh bloodclaat. Whoa, a bawl out, boy. Yeah, boy. Who next? Brassy, move yuh likkle humpy dumpy short bloodclaat and gweh. But yuh a bawl out, but yuh a bawl out fi di LGBT. Yeah, is yuh see any bloodclaat gay gyal look like bloodclaat yuh? Eh? Brassy, mi nuh better than nobody. Mi know mi look better than yuh, bloodclaat, Brassy. 'Cause mi see dance inna video today, mi nuh know weh di bloodclaat dat. Mi see di whole body a spell di L, di G, di B, di T. No, yuh wrong, yuh out of order. She nuh look like she inna di LGBT team at all. She nuh look like she inna, she look like all di fucking letters dem, dawg. Hold on, no, man. She look like di letters dem and she stretch out her hand, she favour di T. And her belly, it favour di B. And wi a tell mi seh she favour humpy bloodclaat dumpy. Cha dat she bloodclaat favour. Mi nuh see she have no waist. Di gyal round like a bloodclaat football. Di gyal just look fi kick down inna a bloodclaat hole. Or kick her inna a bloodclaat gully. Ugly Brassy. Ugly Brassy. Brassy, everything done fi yuh. Yuh see di tall bwoy weh fuck yuh? Yuh see him? Him name Lenky Rai. When mi a grow up round a Spoilers, mi hear seh dat di man left and my pussy fall. Call him, take your life. What up, my friend? Take your life, 'cause yuh look like yuh a play wid Brassy. Mi nuh play wid Brassy. Mi nuh play wid bloodclaat Brassy and scissors tongue Nicola. Because mi don't know why Erica, Erica, come out and tell di people dem weh gwaan wid mi and yuh. Hey, Erica, Erica, yuh siddung and cry and suck pussy gyal dem yuh a talk about. Yeah? Yuh tek oxycodone and cyaan sleep over mi, Erica. Erica, wah yuh waan see inna di woman house? Why yuh go video di woman house, Erica? Erica, yuh always inna bloodclaat darkness. Yuh come in like Patu. Yuh understand? 'Cause only Patu alone, mi know, still look, can see people inna bloodclaat dark. Erica, yuh fuck like dog. Everything inna bloodclaat America fuck yuh. African, I'm pissed pon that too. And every bloodclaat thing fuck yuh. Jamaican fuck yuh and hide yuh, Erica. Yuh, Nicole bloodclaat Dainty. Every time yuh hear Dawn name, yuh gone fi Tony. Weh yuh gone fi bloodclaat Tony from? Mi a tell yuh seh, dat bwoy deh unu even look pon yuh. Da bwoy deh unu look pon yuh. Nicole Dainty, yuh fuck till yuh fuck duppy. Yuh husband favor a bloodclaat duppy. Yuh husband favor every blood come out a him body. Only di carcass left a him and di bone. Yuh waan see how mi father look good inna him bloodclaat casket. I, Brass, yuh never get di picture? Eh? Nobody nuh get di picture. Mi father relax inna bloodclaat. And when mi father a bury, rain fall out bloodclaat inna country. Yuh know mi father country. When him look around and seh, mi nuh deh a country. Because him know seh, when mi deh a country, inna real life, Dawn don't like country. Yeah. Yeah. Yuh a talk bout mi send go bloodclaat beg my sister dem money. Brass, yuh mad nuh bloodclaat. Nobody never tell yuh bout Sucky yet. Nobody never tell yuh bout Sucky yet. Sucky a musician, him did own a bloodclaat studio. That's why mi know seh yuh nuh come from round a weh mi bloodclaat come from. Go look it up, 'cause unu love run go bloodclaat look up. Look up fi TMI bloodclaat record bloodclaat studio. Yuh understand? And look who yuh see. And mi a go give di musician bloodclaat name, Carlos bloodclaat Carlton. Go look fi bloodclaat dat. Yuh understand? A pure royalty go inna mi bloodclaat bank book. Hey, Brassy, let mi tell yuh something. Mi nuh fuck fi now, yuh know. Mi fuck fi now, and mi fuck fi later, and mi fuck fi old age. Brassy, yuh have a bloodclaat sore face bloodclaat man inna yuh house wid one and a half bloodclaat foot. When him use di nook and push inna yuh pussy, yuh understand? When him push inna yuh pussy, yuh tell him fi him seh, yuh seh, "Lord, push it likkle further." Brassy, yuh walk and fuck like dog. Brassy, yuh likkle bwoy weh yuh have favor a pit bull. Him favor a bloodclaat pit bull, likkle handicap bloodclaat looking one. Brassy, yuh nuh come off a bloodclaat IG. Brassy, yuh da show inna di white people dem bloodclaat house seh yuh rich and a yuh and yuh man bloodclaat house. And when we look, yes, and yuh gone now one next bloodclaat house. Rapid, my friend, deh pon rapid. And when we see by di bed, one come out di side a di bloodclaat bed. Brassy, yuh haffi wake up inna night and lift off di white man off a di piss up bed and pon di bloodclaat commode. Why yuh coming for golden girls? Eh? We golden nuh bloodclaat. Come on, piss pon dem. Man piss pon dem, my friend. A golden showers dem name. Yeah, why yuh coming for di golden bloodclaat girl? We go, we a nuh pussy bloodclaat walla we. We a nuh dirty girl, Brassy. Brassy, Erica have one bloodclaat man weh fuck out her hole. Weh she buy all kind a bloodclaat name brand for. And guess what Erica do? Guess what Erica do? Erica end up inna di mad bloodclaat house. But when I did a tell Colleen seh fi mek Erica go out wid a big back bloodclaat self and go. Erica, yuh favor go out a big bloodclaat building dem. Weh when dem a dem dilapidated bloodclaat. Erica, yuh got a bloodclaat clock dem over deh so. When di van dem dem mek up fi bloodclaat garbage inna big nuh sweet bloodclaat dirty Erica. No life bloodclaat candy. Candy, I seh yuh a go mek bloodclaat. Country girl candy bloodclaat. Eh? Die wid di pipe over yuh bloodclaat head when yuh live now. We come out a di darkness. Yuh video inna everybody house. As unu and somebody have argument, so unu waan see inna di house. Unu waan see dem pussy. I see him yet to ask mi. Don't let mi see di cut. Mi roll along, mi a show yuh di bloodclaat cut. Erica, yuh start video mi bloodclaat pussy. So go show bloodclaat Nicola. Nicola, yuh a baby raper. Nicole, yuh a raper. Nicole, yuh a baby raper. Suck baby pussy. Nicola, yuh is My God. Come off a bloodclaat IG, Nicola. Yuh start from yuh bloodclaat granny weh did lie down inna di bloodclaat bed and almost a dead. Yuh suck di piss out a yuh granny bloodclaat hole. Yuh chaw pampas bloodclaat, chaw pad bloodclaat, gyal Nicola. And yuh mi a talk, yuh tongue coming like a weapon. Yuh tongue coming like a sword, it chop out all pussy tongue. Sodomite dirty Nicola, when yuh nuh move yuh bloodclaat and go. Every time yuh come, yuh deh pon Tony Ravy. Come off a di bwoy bloodclaat name and go look a bloodclaat pussy fi eat out. Dirty Nicola. And a batty fi lick out. Yuh seh yuh a bloodclaat 50 and yuh favor 50 wid another bloodclaat zero. Put up yuh bloodclaat self. Why unu always inna darkness? Why unu always inna darkness and unu fi private unu bloodclaat page? John Crow, want to yuh dirty Nicola. Yuh nuh hear mi seh yuh nuh fi call mi bloodclaat name. Done gun old bloodclaat diary. Every time yuh deh pon Peanut, Peanut, and yuh not even have a picture wid Peanut a bloodclaat. Diary, yuh nah mention a bloodclaat unless yuh come pon IG. Come show yuh bedbug looking bloodclaat self. And yuh nah bloodclaat come out, 'cause some people think seh yuh a bloodclaat bulldog. Some people think yuh a spider. Some people think yuh a cockroach. People just haffi think who yuh bloodclaat is. Dirty naked candy. Naked bloodclaat candy. Every day yuh eye, yuh coming like yuh up inna di bloodclaat. Herpes mouth candy, yeah. Yeah. Yuh nuh see dem let yuh go. Dem let yuh go inna di bloodclaat sky. Every day deh pon Hennessy. And mi a go hold last place now. Yuh bloodclaat country drunken bloodclaat monkey, yuh. When unu go hide unu bloodclaat, every time unu a come out fi di Golden Girls, unu cyaan look no way like di bloodclaat girls dem. Unu cyaan neither look good like mi nor Carlene. And when my mother did a bloodclaat push mi out, push mi out with bloodclaat color, looks and bloodclaat shape. Hey, gyal, yuh put a old bloodclaat toilet in di country where di river fall, yuh get it, yuh come out for IT. A look problem with good looking people. Dirty done done old diary. How it go? How it go? Yuh stinking dirty brassy, yuh come talk bout yuh get scoop pon mi. Yuh cyaan get no scoop pon mi a Spoilers or Tel Aviv a bloodclaat. 'Cause one thing with bloodclaat Bloomy and him bredda dem, a dem run bloodclaat deh so. Yuh understand? And anybody tell yuh seh Bloomy and him bredda dem never run bloodclaat George's Lane, bloodclaat Tel Aviv, a some bloodclaat hater. Yeah, 'cause anything weh bloodclaat seh, a so it bloodclaat go down deh so. Yuh understand? Raccoon old bloodclaat, that bloodclaat. Brassy, how it go? Stinking old brassy, eh? Kenny fuck yuh and fuck yuh mother. Yuh mother sleep pon crocus bag, but she nah bloodclaat rent no way. 'Cause she nuh want nobody thief her coal. Yuh black like coal, no bloodclaat. Di coal clog up inna yuh bloodclaat blood and yuh pores. All now yuh cyaan get a wash off. Dirty diary breeze, something deh. Bleach cyaan wash off bloodclaat yuh friend. Eh? Yuh breed fi di bloodclaat ugly man and bring di bloodclaat ugly man come pickney, come a bloodclaat England. Him ears cock off like him a bloodclaat rat bat. Him talk like this. Do, do, do. Mi pussy pretty no bloodclaat. That's why yuh see Erica did a carry her bloodclaat friend Nicole Dainty fi come nyam it out and lick it out like cocoa butter. But through mi have bloodclaat sense, mi tell her seh mi cyaan drive pon bloodclaat highway. Yeah, yuh a come talk bout seh, oh, what yuh seh mi carry name, Arlene? Toyota. Toyota. Nicole, show mi weh yuh bloodclaat tongue gi yuh. Yuh understand? Mek mi tell yuh something, Nicola. Mi learn fi drive off a 20 bloodclaat fi 17 brand new bloodclaat car. And mi a finish up mi bloodclaat driving off a 20 bloodclaat 20 car. Mi next bloodclaat car weh yuh a go bloodclaat see a weh unu a go seh. Eh? Dirty old Erica, yuh seh mi live inna Vanderveer, green bloodclaat door building. Erica see mi bloodclaat step deh when mi a bloodclaat go up. Mi nuh see no bloodclaat green, di green a inna yuh hole. Go brush Tyler bloodclaat yellow teeth. Naked bloodclaat Tyler. Floor bug Tyler. Erica, yuh a di worklessest gyal mi ever meet inna real bloodclaat life. Yuh have one pickney. Every gyal weh mi know have one bloodclaat pickney. Tek dat pickney deh, turn it inna bloodclaat handbag. Yuh gone pon living job, gone wash bloodclaat white woman, black woman, pink woman pussy. And deh pon Tyler, hot up di likkle something inna di fridge, no Tyler. Yuh carry Tyler go mek all a woman tek advantage a bloodclaat Tyler and spit inna Tyler bloodclaat face, di way Tyler mouth stink. And him a talk to di woman, and di woman seh, "A weh smell so too inna Tyler bloodclaat face." Workless Erica, mek yuh nuh tek up yuh likkle bwoy like how yuh foot broke and yuh cyaan work now. Yuh inna di bloodclaat scrap iron bloodclaat truck. When yuh nuh tek up yuh likkle bwoy and seh, "Lord, Tyler, mi never spend much time with yuh. And yuh a get big now, yuh a 17. Mi and yuh a go a di movie tonight. Mi and yuh a go a di beach inna summer. Mi and yuh a go a di water park." Workless bloodclaat dog shit, Erica. And some man a talk bout yuh for two, wait, two, how much call him? 27. 27, 227 and wipe. 227. Bobby seh, "Carlene, yuh nuh know bloodclaat big back Erica, shuffle bloodclaat Erica, Erica, yuh favor a draw. Di man dem always waan try draw yuh outta di truck and yuh nah bloodclaat siddung. Come outta di truck, yuh siddung inna di truck, yuh full up like bloodclaat billfold. Yuh big no bloodclaat, yuh bigger than Big Mama's bloodclaat house. Erica, move yuh big stinking sodomite, broad tongue, stinking mouth, bloodclaat and gweh. Unu a talk bout people pussy weh live wid dem man. Unu a talk bout people pussy. Yuh understand, weh look better than unu. Erica, mi bet yuh and bloodclaat pay. Dress up and carry out bloodclaat Kyla now. Eh? Him not even name Tyler fi mi, him name Kyla. Come tek fuck, Erica, move yuh sodomite bloodclaat. Eh, Nicola, it's when yuh done wid bloodclaat Erica hole, yuh go and see wah go come outta yuh. Erica, yuh suck pussy like dog. Big tongue Erica. Big broad bloodclaat tongue Erica. Yuh go fi bloodclaat Tuffy. Yuh tell yuh school Tuffy weh fi bloodclaat seh, mek mi tell yuh something. Mek mi tell yuh something, Tuffy a dog shit. Yuh understand? Nobody inna Spoilers nuh rate Tuffy. Yuh understand? Tuffy used to throw out mi bloodclaat garbage. And mi used to give her a 5 bloodclaat dollar. Yuh understand, wid di bloodclaat deh, Tuffy grow nuh wear bloodclaat drawers. Yuh understand? So when yuh a go fi bloodclaat Tuffy, fi legend like bloodclaat mi and icon inna Spoilers like bloodclaat mi, yuh wrong up, Erica. Erica, mi can bet yuh and bloodclaat pay yuh any bloodclaat bwoy yuh can bring from bloodclaat Spoilers or any bloodclaat gyal come pon a bloodclaat live, yeah, and seh, "No, Dawn a nobody." Mek mi tell yuh, dat likkle bwoy deh weh yuh come wid a bloodclaat baby. When mi a bloodclaat come America, him deh over fence. All Tuffy run up and down and fuck more hood more than him bloodclaat age. Him about 27 now. When mi do di bloodclaat calculation, Tuffy fuck over 20 odd bloodclaat man. Past 27, gone inna 100. Yeah? So dat likkle bwoy deh coulda never come and seh mi a nobody. Yuh mad nuh, bloodclaat Erica. Erica, yuh know, when yuh see mi, yuh know, see, a yuh come friend mi. Yuh a talk bout mi tek yuh bloodclaat mic and big yuh up. Weh mi fi big yuh up and seh inna yuh dance? Big up Erica inna di curtain dress, di pretty, pretty bloodclaat dress, like pepper tree, pepper light pon Christmas bloodclaat tree. A big up Erica inna di bloodclaat pretty, pretty butterfly bloodclaat dress. Erica, yuh never look good yet inna foreign. Erica, yuh favour a chair when dem bloodclaat throw it out. Stinking mouth, Erica, yuh want some teeth a di side a yuh bloodclaat mouth. Erica, go get some toothpaste and clean Tyler bloodclaat see. Dirty Erica, yuh inna bloodclaat chuck a talk bout seh yuh a chuck a man, yuh a bloodclaat scrap iron pick up bloodclaat gyal. No gyal from bloodclaat Jamaica nah do dem scrap iron walk and bloodclaat pick up deh. Yeah, Kingston look good nuh bloodclaat, yuh understand, but a buy yuh buy bloodclaat Kingston. And when yuh money bloodclaat done, Kingston boogie. Yuh understand? Which bloodclaat man coulda have Erica? And mi seh mi a bloodclaat top gyal. Erica no standing. And a gyal wid five pickney tek weh my bloodclaat man unless mi pussy pop out like Brassy own. Erica, any man mi bloodclaat fuck fight mi and beat mi fi bloodclaat stay wid dem. Erica, man and man all fight over mi bloodclaat pussy yet. Man weh never fuck mi at all talk seh dem bloodclaat fuck mi. Nicola, weh yuh a go? Weh yuh a go, Nicola? Stinking dirty sodomite gyal. Nobody nah jump offa yuh fence. Cause yuh tongue no good. Yuh teeth dem rotten. Yuh waan see di bloodclaat doctor. Yuh waan see di dentist. Yuh only have a batty bloodclaat breath. Erica, yuh old shit up. Erica, yuh tek a well-known batty bloodclaat man and breed fi him. Erica, how it go? Eh? Mi never see no gyal weh mi know tek a well-known, yuh understand? High class, name brand, batty man. That's what your bloodclaat baby father is. Erica, wah happen to yuh? Eh, Erica? Erica, go siddung and stop call up mi bloodclaat name pon bloodclaat live. Piss pot gyal, yuh nuh see. Di man seh him tek yuh out a bloodclaat trap house and carry yuh inna him bloodclaat room weh him and 10 bloodclaat man live. And yuh seh, "Mek mi go fi mi microwave," come and have di microwave. And bloodclaat rat a run out a bloodclaat microwave. Roach a run out a bloodclaat microwave. Di man dem seh dem nuh want yuh inna dem place. Erica, memba seh Kingston seh yuh nuh like bathe, yuh know. Yuh only bathe if yuh bloodclaat go out, yuh know. Cause yuh deh pon di living job and yuh nah bathe. Yuh nuh see it? Erica, yuh Nah, my friend, I hear it today. Run with it. Inna bloodclaat hospital. Yuh haffi call Chin. Chin, from morning, yuh know, mi a call a girl yah fi come tidy mi, yuh pussy stink up di whole a di ward weh yuh inna. Dem scream yuh off, Erica, and yuh nuh bloodclaat dead. Erica, yuh body decompose. Yuh pussy decompose. And mi and bloodclaat Tanya and Chin and bloodclaat Berry, I seh, "Put her hand pon di phone. Mek wi cuss her." Erica, wah happen to yuh decompose pussy hole wid shit inna it, man, Erica? Erica, memba seh yuh a gyal weh fi charge bloodclaat toilet paper, yuh know. Erica, memba seh yuh a gyal weh wash under man wid yuh bloodclaat tongue, yuh know. Erica, nuh hear mi seh fi stop call mi name, yuh a stinking dirty Nicola. Nicola, weh yuh a call up bloodclaat diary? Yuh know seh Tony is a married man and mi is a bloodclaat married woman. Stinking woman inna di old bloodclaat car. Dirty woman. Eh, stinking woman, yuh know, yuh must fi stop call up mi bloodclaat name. Big Nico bloodclaat country gyal bloodclaat diary. Go learn fi talk. Yuh deh a bloodclaat first class country. Go learn fi talk. Every minute, and Dawn, and Dawn, yuh know seh, mek mi tell unu same thing. Bad to bad, yuh know. Mi nuh seh nothing bout Dawn still, yuh know. And guess what happen? Calling go call Dawn. She supposed to bloodclaat call mi. Cause wi ride and bloodclaat die. Wi nuh bloodclaat fake. Yeah? And if mi and her nuh talk today or bloodclaat tomorrow, and mi inna di dance and mi see she a lay wid bloodclaat somebody, mi a go bloodclaat stand up sideway. And when time di fight bloodclaat bust out, mi enter inna it bloodclaat. When yuh seh yuh ride and bloodclaat die, yuh nuh ride bicycle. Yuh understand? Di only bloodclaat thing separate mi and her a blood, bloodclaat. Yeah, blood. Cause she a nuh mi bloodclaat blood, but she a mi family bloodclaat straight. Name her, Colleen. Seh, mi can't even name dem di right way, cause mi pickney dem come from school. And mi inna kitchen, but mi a tell dead womb, poison womb diary seh. Yuh see di girl picture who yuh a put up and Brassy a lick her tongue off a her, a seh she nice, see? She nice, see? Mi nuh know a who dat. Mi nuh know a who dat unu put up. A 30 Roxy, you are your bloodclaat sisters. A 30 years, mi know di man. Mi nuh know dem people. Don't stop put up people and call people name. Mi nuh know dem. Mi a Labourite and dem a PNP and mi don't talk. Big up yuhself, seh good, Keisha. Keisha, mi waan talk to yuh, come off a live, so call mi. Yuh understand? I don't know these people who you guys are putting up. Where dem find all dem people a put up from? Bloodclaat thing fi done. Erica, yuh jump out, yuh seh yuh nah done, yuh a report baby pussy. When yuh go try report yuh likkle bwoy batty hole wid some Q-tips. And see fi di shit itch up inna him bloodclaat. Eh, Erica, yuh nah stop dis bloodclaat thing yah. Erica, Erica, yuh nah stop dis. Erica, yuh a go get beat and bloodclaat teach, yuh know. 'Cause one day, one now. If a di devil Woman son seh mi nuh know who dem gyal deh weh a put up him mother. Like dog. Woman seh mi nuh know who dem gyal deh weh a put up him mother. Your husband fi have a piece a bloodclaat iron pipe lean up inna a bloodclaat corner. Eh? Da man deh cyaan do nothing to yuh. Da man deh cyaan lift up yuh big trunk iron looking bloodclaat. Dirty old Erica, stinking gyal Erica. Yuh nuh hear mi seh fi stop call up mi bloodclaat name. Di other day mi cry peace fi di bloodclaat children dem. Yuh come out, no peace. No peace. Yuh get off all kind a bloodclaat thing fi go seh mi and Berry bloodclaat talk back and did a chat. Erica, chat deh pon yuh bloodclaat. And mi nah go find a bloodclaat batty man fi chat to Erica. Mi a go find real bloodclaat man fi fuck out yuh bloodclaat. And piss pon yuh. Rotten teeth bloodclaat Erica, yuh all deh pon di woman likkle bloodclaat daughter. A fix eyeglasses seh di likkle gyal, yeah, yeah. Erica, yuh nuh go kill yuh bloodclaat self. A wi mek yuh cyaan breathe. A wi mek yuh breathing bag suck out like bloodclaat when yuh have tamarind inna yuh mouth. Or when yuh a suck bloodclaat, nothing neck, 'cause yuh feel bad. Nothing neck bloodclaat Erica, how it go? Stinking dirty Erica, mi a give yuh sleepless bloodclaat night tonight, 'cause mi a go bloodclaat sleep. Yuh understand? Mi bet yuh and pay yuh. Mi, when mi walk inna da house deh today yah, mi a go bloodclaat sleep. Erica, yuh cyaan sleep. Yuh always get sleepless bloodclaat night. 'Cause from Kingston bloodclaat lef yuh, and mi nuh want no friends from yuh. Yuh nuh stop tek oxy bloodclaat codeine. Di gyal deh pon her uppers. Mi cyaan even gwaan. Mi baby Erica, come out and call mi, mi talk no man, 'cause yuh, how yuh mean yuh cyaan talk? 'Cause yuh children dem own yuh mouth. Eh? That's why when dem haffi vex wid mi when mi come up and bloodclaat class dem. Yeah. 'Cause if dem call mi bloodclaat name, mi a go class dem. Yes, mi nuh give any. Yes, yuh know, see, yes, mi tek over di show yesterday, so mi nah give yuh run. A nuh bloodclaat show mi a do. Yuh understand? Mi nah give yuh run. Rub, rub, rub and gwaan, rub now, rub and keep rubbing. Mi nah allow yuh mek yuh rub, mama. Yuh nah bust it up. Mi nuh know why Erica go fi a bloodclaat stiff tongue, man. Nicole, yuh tongue coming like bamboo. It cut up gyal bloodclaat pussy. Trim off bloodclaat pussy and go inna pussy like bloodclaat ham. Nicole, mi nah give yuh mi hole fi lick it out like buttercup. Nicole, mi nah give yuh mi pussy fi lick it out like crab back. Yuh got to go, Nicole. And mek mi tell yuh something, Nicole. Mi a go bloodclaat sleep tonight. Mi a go sleep tomorrow. And mi a go sleep fi di rest a di bloodclaat weekend. Dog shit gyal, Nicola. Come off a bloodclaat Tony name. Go look at yuh old man used to fuck yuh bloodclaat. Yuh shape like donkey wid di bloodclaat start on a back up. Big belly pampas looking rape bloodclaat beat who next bloodclaat brassy. Come off a mi bloodclaat name. Mi never deh pon Simit Lane when Kenny did carry yuh bloodclaat round deh and mek Lenkroy Butty and di whole a di spoilers dem fuck out yuh bloodclaat and turn yuh inna a buju bloodclaat bitch. And she black after when bloodclaat, di coal dust dem. Di coal dust dem stick up inna her pussy. Hey, yuh ever hear one gyal name bloodclaat coal dust inna yuh pussy, inna yuh nose, all bloodclaat name, dem kind a brassy. Rusty bloodclaat gyal. Dirtiness, di dirty brassy. Dem deh bumboclaat bleaching cream cyaan move di coal dust outta yuh pussy, brassy, and all bout over yuh. Yuh black and rusty, nuh bloodclaat. Yuh lick yuh tongue off a di gyal pon di picture. Mi seh mi a go buy a next phone tomorrow evening when mi a come in, or Friday, mi a go buy a next bloodclaat phone. Mek di people dem see weh mi a argue wid. Yuh understand? Mi seh Daria come talk bout gyal a give mi headache. Mi nuh know bumboclaat woman from nowhere. Batty bwoy. Now yuh send di likkle bwoy gone a boys home. Erica, I want to yuh so. True yuh batty hole get fuck out and yuh pussy hole get lick out wid Nicola bloodclaat tongue. Yuh go send yuh likkle bwoy go a boys bloodclaat home. Eh? Fi man climb up inna him back like bloodclaat leather, Erica, come off a mi bloodclaat. Erica, mi pickney dem pretty, no bloodclaat, Erica. And nice and clean, no bloodclaat. Erica, when yuh put up no bloodclaat pickney dem, put dem up, mek di people dem see real bloodclaat children. Nuh put no broke eyeglasses pon dem. Nuh put no broad mouth pon dem. Nuh put no eyelash pon dem, a bloodclaat, Erica. Put dem out like how yuh see mi have dem. Big up yuhself, mi childhood boyfriend. Woy, mi waan laugh. Mi seh, Erica, who nah put up? Mi nuh know di man a Jamaica. Mi and di gyal a mate. Mi nuh know dem people who nah put up, and mi nah tell unu again seh di kids dem, I am di kids. What happen to di live? No, we don't care if it's bloodclaat cut off. Bloodclaat mother. Well, when yuh come out today, come out, yeah, diary. A big man get no scoop a bloodclaat. Hungry to scoop yuh can get. A pon mi a man shoot off a man fi mi good pussy. One did a get it and one mi a put yuhself up. Brassy, join di live. Brassy, join di live. Join di live, Brassy. Mi a go show yuh mi face. Let mi put on this, mi work bag right here, so. Join di live, Brassy. See mi a work, mi a come from. Let mi mek Brassy see mi. Put up yuh bloodclaat self. If yuh nuh waan come, Nicole, put up yuh bloodclaat self. Mek everybody see seh, yo, Dawn a big woman and we a likkle girl. And dem a go pick who waan di bloodclaat whole internet fi pick. Out a mi and yuh, which one bloodclaat younger? Out a mi and a big woman versus young girl today. Erica, mi only even talk about yuh, 'cause yuh stay bad, no bloodclaat. So yeah, we nah bloodclaat hide we golden. We nah hide we golden, we golden, we golden, we golden, no bloodclaat. Yuh know mi mouth can't shut. Di gyal dem a talk a bag a fuckery. Di whole a Erica side teeth, so di whole a it gone. Looking at Erica bloodclaat mouth, she a show my baby weh a 12 year old go 13 weh. Even she still a change her teeth, and mek she open her mouth. She can't have no cavity inna first world country like that. Her glasses coulda never stay. So we go sit down and, so we carry dem out. So we go sit down at Kings County and drop on di bloodclaat bench till dem seh next. Baby, no, so her school always have dentists go to her school, Dawn. Yuh know dentists go to di kids' school and glasses people come. So mi know what dem a try to do. A first world country, mi baby. First world country, mi baby. Inna dem, Erica, dem Rockfort a mi come from, gyal know mi fi bloodclaat know dem. And if yuh nuh mind pussy fault, di man nuh memba nobody. Bloodclaat and Erica go go fi And mi mek di man nuh memba no bumboclaat body, man. Mi want if a mi tell dis man fi run from bloodclaat Jamaica, nuh memba, unu weak, no bloodclaat. Unu weak. Unu weak, a people children unu go fa. A people, a break di man to di people dem. A mi alone live round here, so mi can't, mek unu nuh pull up. Yeah, Nicole nuh pull up. Mek unu nuh pull up. Mi waan know mi fi come argue wid some girls dem, but mi nuh know and di man nah go nowhere. And a 15 years mi leave di man and go breed two bloodclaat time and him come back to mi good hole. Unu move Erica workless like dog. Eh, Erica workless like one dog. Mi seh one man did dead left one old bloodclaat Ashton Cambridge bloodclaat car. One old Ashton fi a hole, and when dem can't find a hole, dem tek out a likkle bwoy hole. Yuh talk bout yuh go jump up inna likkle collier, IG blood, yeah, pussy. Great bloodclaat big cat pussy, yuh did look better than her, 'cause yuh haffi give Caesar right. Yeah. Caesar. Yeah, pussy look better. Belly. That's your favorite bombing ball. Puss just stick around, stand up and hold in di belly pan her. And that's a laugh for her. So. And that's a laugh. That's a watch good belly. Dem hear puss batty round a back, and puss suck in di belly long, yuh know, hear puss batty. Hey, gyal, unu waan go find some bloodclaat surgery, though, gyal. Wait, so yuh ever seh, mi seh, all Brassy deh pon dem dash up di woman. She pretty, eh? Mi seh, Brassy, Brassy, mi seh, when dem dash up di woman picture when mi nuh know. Mi seh, Brassy, Brassy tongue get stiff off a di woman picture. Mi seh, Brassy just different. Yeah, yeah, puss. Mi seh, Brassy tongue get stiff. Watch good body. Watch nice body. Di puss suck in di belly pon her, hear puss batty round a back. Blah, blah, blah. Brassy, yuh bloodclaat idiot, yuh. I bet dem did suck in yuh belly back and puss and mek yuh batty fat. Yeah. Beat yuh to dat one day. Brassy, yuh ugly, yuh know. Mi see di gyal tek boots and jump up like rusty, yuh know. Dirty Rasta man, yuh bloodclaat tongue, gyal. Yuh scissors tongue, bloodclaat, Nicola. Every minute yuh call up Tony name. Brass buckle. A mi history yuh a go for. A history class yuh bloodclaat inna. Come wid a different man. Yuh cyaan come wid a different man. Yuh understand? 'Cause mi pussy tight, so mi nuh walk and fuck like dog. Mi nuh give weh pussy like dog. December like mi. Mi nuh give weh this. Wi pussy old man a December wi born. Wi pussy tight. Erica, hey. Di man nah lef. A mi haffi lef da man deh. Long out her tongue. Mi a wonder if a one tongue. Diary, da man, hold on deh, dog. Make it bloodclaat broad so. Diary, it look like a one great towel. Diary. It look like a one great towel Kingston throw inna Erica mouth. Di way di tongue bloodclaat long. Di tongue lick Erica bloodclaat chest. So dirty old Erica, stop call mi name. Erica, yuh never fuck mi. Some dirty kitchen a Jamaica, some dirty plate. Erica, dem seh never say bloodclaat never. But if mi shoulda fall in love wid a girl and want her bloodclaat tongue, it couldn't be yuh nor Nicola. Never. It couldn't be yuh, 'cause sometimes yuh try look at this and yuh try look at bloodclaat that. But it couldn't be yuh or Nicola or Brass. Mi woulda never tek unu if mi a tek bloodclaat woman. Yuh understand? Mi haffi look a woman weh inna mi kinda mi bloodclaat look. A gonna go inside, go show unu mi belly and mi good shape. A how mi bloodclaat woman dem haffi look. But when mi, hey, Brass, yuh see when mi a walk, mi just a bum so. A so mi walk. Hey. Mi walk like mi a bloodclaat bum flicker, it a kill unu. When mi a walk, so mi body a go yah. Watch mi shoulder, 'cause unu cyaan see di whole a it. A so mi walk when mi a bloodclaat walk. And then Brass, mek mi tell yuh bloodclaat something. Di foot twist up and di foot just a seh, "Run come summer, mek wi have some fun." Man a look pon mi bloodclaat batty all when dem a walk wid dem woman. Right deh so. Right deh so. Mi just waan catch yuh wid a lizard tongue. Mi seh mi nah touch yuh tonight. Yuh know why mi nah touch yuh? Every time yuh jump up down, cyaan bloodclaat walk like a yuh a walk wid. A one thing though mi a go tell yuh, pussy, suck in di belly pon bloodclaat Brassy. And yuh batty just deh pon ba, ba, ba. 'Cause yuh woulda never bloodclaat turn on di, mek mi see di batty, 'cause yuh know seh di batty full a shit. 'Cause wi hear di fart dem. Nicola. But mi nah tell no lie, yuh suck in di batty pon bloodclaat Brassy. And wi dat is da one deh. That's when Usain Bolt and di bwoy a bloodclaat run. And when di bwoy think seh him win di race, Usain Bolt just look back so. Dang. One second deh. Baby Sauce deh right yah so. Baby Sauce, show dem yuh teeth. Don't call him, no bother wid dat. Come on, man. No, come on, man. Don't do dat. Baby teeth again to di dan, and mi nah go show her di baby bloodclaat. When yuh see dem put things pon Kiana and mi grandbaby, yuh see mi show dem? Mi nah show dem because anybody go pon mi bloodclaat page, dem seh likkle girls wid talent, likkle girl wid bloodclaat looks, likkle girl wid color, and di bloodclaat hair. If yuh hair don't grow, yuh put on some tall hair. Eh? Yuh see dem a mek di children look like our children. All right, I better seh Nicola don't show her daughter. None a dem nah show fi dem pickney dem. Bloodclaat pickney weh she have. I better seh Brassy nuh show none a her son dem. Eh? No, dem nah show none a dem. Call mi, I bet yuh bloodclaat pay yuh. Mi a pay yuh 'cause yuh live di near closer to mi, 'cause if Erica win di bloodclaat money, mi a go broke her hand when she come fi it, so she nah go can tek it up. Bloodclaat. Mi seh Nicola talk bout my baby. Why yuh di gyal dem a gwaan hard? Like suck pussy. Next thing yuh, Nicola go find yuh likkle daughter and brainwash her. Nicola can brainwash woman, yuh know. Nicola can brainwash woman good. That's why mi a gangster, mek she never bloodclaat brainwash mi. Yeah, 'cause yuh tell mi, yuh tell mi. Hey, Nicola tell yuh seh she can use her tongue and mek it all yuh turn to her so. Who nuh want dem pussy vibrate? Like wid a tongue. Eh? Nicola tell mi some bloodclaat thing. Nicola seh if yuh ear bushy, if yuh pussy bushy bushy, mi cut it off like scissors. Mi cut off di ear like scissors. Yuh know when Nicola tell mi seh again? Nicola tell mi seh, hold on, no man. Mek mi tell yuh when Nicola tell mi now, if mi need bloodclaat and if a woman need a go and give her mi pussy. Hear what Nicola tell mi seh. A blood, yuh ever get sugar inna yuh pussy yet? Some nice white sugar just full up yuh pussy like yuh a full up di pussy, like yuh a full up di sugar buckle. And mi tek off whole a dat sugar, then none a grain nah go left. Nicola go back and tell her seh yuh like honey. Mi never know when Nicola a talk bout she a tek time brainwash mi, mi never know. Yeah, yuh like honey, yeah, mi know, yeah, man, mi like honey. Mi like it wid a likkle lime, yeah, no, no, my girl. Relax yourself. When mi a use honey, mi nuh use honey wid lime. Mi seh di woman nearly brainwash mi. A wah yuh a seh? Di woman nearly catch mi. A true mi a bloodclaat gangster, mek she never get fi catch mi. 'Cause di woman just a ask mi di things dem weh mi like so. And hear mi now, yes, mi like dat, Nicola, fi true, mi really like dat. Yeah, no, yuh like sugar? What kind a sugar yuh like? Mi seh mi like white sugar. Yeah, no, a gyal ever show sugar pon yuh like dem a full up di sugar jar yet? Even we be, Nicola. Yeah, no, I waan come a yuh house. And mi a go bring some sugar. Mi a go bring some white sugar. Dat a yuh think seh she a No, show yuh daughter. Dem good pon computer. When she tek yuh likkle girl and talk bout yuh likkle girl, yuh never even know seh yuh likkle girl meet her at di school gate. Nicola mouth sweet. My God. Why yuh nuh do dem thing yah, yah? Yeah, Nicola, yuh not collect my girl from school. Hear mi to Nicola, hear mi. I take up my baby from school. My baby don't come home by herself. Bombay. Yuh hear weh she tell mi? She a bring a mango. Yeah, and yuh like Bombay. Mi seh, yeah, mi nuh know. Mi like black hair, East Indian. Hey. No, man, I hear it today. Go on with it. Go on with it. Right deh so. She seh right deh so. Right deh so. Nicole seh like KFC. Yeah, mi know, yes, mi really love KFC, yuh know, di one from Jamaica. Yeah, and mi have dat. Yeah, and my auntie come up last night and bring a whole heap of KFC. Mi can't bring it over here out. Pussy gyal, nah. A mi work, mi a go yuh suck pussy like dog. Oh, God. Oh, God, she lick. Hey, nuh put yuh bloodclaat baby pon di live. Mek dem search fi yuh bloodclaat baby. Yuh don't know Nicola and Erica yet. If yuh never find Baby Sauce school. Diary, di woman weh yuh put up, yuh get wrong info. I don't know dem. I could not be their mate. Di woman have two more mates in front of her. Brassy, yuh seh yuh come wid mi file, Brassy. Yeah, Brassy, mek mi tell yuh. Mi a go tell yuh di truth, yuh know, 'cause one thing wid mi, yuh know, Brassy, mi give props where props is concerned. My father know mi nuh like country. I don't like country, 'cause mi fraid a Peenie Wally. Peenie Wally. Weh deh a country, 'cause mi a Kingstonian. Mi born a Rosemary Lane, and mi grow a Wildman Street. My daddy know mi nuh like country. My daddy know mi nuh like deh weh anyway a light lock off. Mi a go deh, Lord. Woi. And when mi mother come, I mean, so my daddy know mi nuh like country. So Brassy, mi a go give yuh props, 'cause mi a end di live now, 'cause mi a go pay two bill from mi phone. Brassy, listen, mi nuh like country. And so when yuh tek dat likkle clip deh, anywhere yuh get it from, Brassy, mi thank yuh for it. Mi can keep it as souvenir and keep it, and mi a go tek it off a mi phone now. And mi a go go down a di photo studio store deh so, and mek dem put it pon a disc. 'Cause mi never go a country, Brassy. Diary, dat man never mek mi worry or fret yet. Dat Diary, dat man never mek no gyal mek mi worry or bloodclaat fret. And di woman who now put up, di woman have two more mate before she. My kid is the first kid into America. Mi nah come back pon a live come discuss di man life and him heartbroken bunch a baby mother dem. But mi know right as I know dat 2020 bloodclaat too. And mi run di blood. Add Storm, Storm. Weh deh, add Storm first. Hold on deh. Storm, send yuh request. Send yuh request, mi sister. 'Cause all dem a bloodclaat talk seh wi nuh team, wi a bloodclaat family. 'Cause dem nah go see wi go down di road pon IG. Hold on deh, Carlene. Mek mi look fi good gyal, Storm. No bloodclaat watch pussy and sniff pussy like dog. Yuh bloodclaat Diary, Brass and bloodclaat scissors tongue, bloodclaat Nicola. Nicola, yuh tongue can be a do a be a go open a barber shop. But Diary, yuh can't breathe because yuh body is yuh pussy. Yuh body is yuh pussy, Diary, and pickney nuh come out a bottom, so yuh get it wrong right deh so again. But mi nuh know why she, mi nuh, yuh nuh see it, Storm? Hold on, mek mi send it again. Yuh send, yuh send yuhself then. Mek mi add yuh. See, mek mi send it. It seh, see deh, send successful, successful, sex, successfully. Yeah. Look, send yuhself then, Storm. Send di request. Unu ready fi mi? Pretty girl, wait, then I forgot this. Dirty, stinking, bloodclaat Diary. Mi coulda never chat bloodclaat Tanya. Di gyal skin bloodclaat clean like she just born like bloodclaat Kalia. When mi see her, mi seh, bloodclaat, a so yuh white? Somebody tell yuh seh, see, mi see it, Storm. Somebody tell yuh seh, mi seh di girl sweaty. Move yuh bloodclaat and go and walk and suck pussy like dog. Gweh, gweh, gweh. And try mash up foot against each other. Yeah. Hey, Auntie Dan. Nobody. Big up yuhself straight, mi sister. Big up yuhself. I just wanted to come address Diary and Dirty fucking Candyman one second. Diary, gonna come and sit down right here in our front row. Just come sit in our front row. Up on a blood. Diary, yuh internet a mess up. No, boss. Off. Bright, no bloodclaat. Where? Toki, big up yuhself straight. Storm, yuh haffi send it in back 'cause yuh internet never a gwaan proper. This bloodclaat suck pussy tin mackerel old bloodclaat gyal Erica. Erica, when yuh a go stop? Mi beg yuh fi bloodclaat stop. Mi trace yuh fi bloodclaat stop. Erica pussy coming like when yuh put down sardine fi di kitty and di kitty seh weh di bloodclaat yuh a go wid dat and yuh seh yuh nah gi nothing else. And yuh lef di bloodclaat sardine deh deh and di oil dry out a it bloodclaat. Erica, yuh nuh see seh yuh mek di gyal suck out every substance out a yuh old stinking old gyal. Yuh just come here some big alien balloon. Erica, yuh breed fi a well-known high class bloodclaat. Erica, yuh cyaan show yuh body. Yuh a one gyal mi see unu cyaan show unuself. Nuh so much picture a mi unu have. Because mi show myself. Unu nuh show fi unuself. Unu coulda talk to judgment blood. Erica, every time yuh call mi name, yuh think of my pussy. Eh? Baby not going nowhere. Erica, Erica, yuh remember yuh did invite mi fi come over yuh place. Tell mi seh, oh, mi and yuh a go sit down and eat. Weh di bloodclaat mi a go sit down and eat wid yuh and yuh nuh have no money? Eh, go buy soap, Erica. Erica, go buy bloodclaat soap. Hey, yuh see when time, let mi tell yuh about Erica when she inna di hospital. Every morning she call Tin. Tin, yuh know seh di gyal dem lie down inna people from last night. Come call her, yuh know. Mi call her fi come change mi pampers now. Uh-uh, no, she nuh come. And then mi mek no gyal bumbo hold no man fi man, no member dem fi nuh want listen up, sex, dem coulda try likkle bloodclaat more. Dem coulda try likkle more. It not going to happen. It not gonna happen. Man not going nowhere. Gyal mash up wid man. Yuh understand, wid rich man. And rich man mash up wid gyal. And dem go back to, and dem nuh go back to wah happen to dat if mi and she bloodclaat mash up. Mi born 19 bloodclaat 68. Mi nah go do this wid Erica. Mi nah go do this wid done gone old Erica and suck pussy Nicole. Yuh understand? Mi cyaan do this wid, mi cyaan do this wid Daria. Put up di man baby mother dem from way time way. But what water so bloodclaat hot, yuh almost commit suicide wid hot water. 'Cause yuh try soak off di bloodclaat black. And wah she tell yuh seh? She soon come and lef yuh bloodclaat inna her house and go and fuck her good clean woman dem. Yeah? Yuh go back again, yuh come over, yuh deh pon IG. Yuh invite yuhself fi come over here, fi come fuck woman wid dem husband. Stinking bloodclaat brassy weh yuh nuh go weh. Yeah. Mi seh, brassy, look pon di gyal weh dem seh a mine. Some stinking gyal. Weh yuh true mi look better than dem and mi older than.